Ini ya tiangnya ya. Terus ini base plate-nya. Tuh udah dibikin base plate-nya. Tuh, nih bahannya tuh. Berat sih, tuh. Berat tuh kok. Itu pet shop. 2 tiang mau pasang. Oke. 2 tiang high tech AM. Ini ke mana? Toko Mas. Toko Mas itu base plate-nya. Ini apa nih? Ini apa nih? Wih, base plate. Oke.